السلام عليكم l'équipe, la page Lucky, à toute l'équipage de la page. Donc voilà, هذه petite dédicace من عند خوكم زينو. Présenter لكم notre hôtel d'un ami à moi. Donc voilà, il est bien situé vers Sétif, à 20 km de Sétif, direction Béjaïa. Ça s'appelle l'hôtel Amirouche, فيه restaurant, café, cafétéria, pizzeria, quelque chose de luxe, ما شاء الله. Donc voilà, راكم تشوفوا. Il est situé في la daïra de Amoucha, pas loin de Sétif. De toute façon, sur la nationale R9. C'est la RN9, nationale. الطريق الوطني رقم 9 في اتجاه بجايه, donc tu es obligé. Le restaurant, il est là. هاوليكم le restaurant avec des terrasses, la verdure partout, partout. انسان مول l'hôtel نظيف, maniaque, un truc de fou. Donc voilà, il est bien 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 situé, bien propre et tout ça. Donc voilà, ما شاء الله, c'est un bon restaurant. Là, c'est le restaurant et pizzeria. ندخلكم عاد تشوفوا الخضره, حتى c'est du verdure, c'est pas du plastique. Donc voilà, c'est un restaurant de luxe, chic et pas cher. C'est vraiment اخوكم ال patron لعيب الشابو تاعو عميروش lui-même, pizzeria, le four à pizza et tout ça. Vous mangez super bien. هذه côté restaurant. كي نخرجوا من côté restaurant نفوتو le côté تاع قهوه, cafétéria. C'est familial, c'est familial, quelque chose de. ها le pizzaiolo تاعنا مسيو فتح. ها هو هنا عندكم المهبول تاع امين, fils de patron, او هنا وهذو la jeunesse, la jeunesse. Donc voilà, le restaurant, il est là. Là, plutôt la cafétéria, elle est là. Ah. أمينة la vidéo دوك تعيا في اوروبا ان شاء الله, من سويسرا. متهني متهني, راهي غدوه ان شاء الله دوك نوريها لك كي ديروها في la page, ان شاء الله نوريها لك. ما تكسرش راسك, غدوه ان شاء الله. Voilà, super beau, les couleurs, tout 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 qui va avec. Voilà, c'est propre, ما كاش غبره, ما كاش وسخ, ما كاش غادي, ما شاء الله la propreté خويا. هذا المعلم كي يشوف الخدام تاعو ما يلقى ما يدير يقول له امسح, كيما تلقى ما دير امسح, nettoyer. Donc voilà, ومازلنا le côté تاع la piscine, la salle des fêtes محلوله. حمدا امين la salle, عطيني المفتاح, عطيني. والصاله محلوله من جهه وين الكراج؟ بعد la piscine او قبل la piscine. OK. Donc voilà, vous avez un parking, tu vois, tout est surveillé, ما شاء الله. Donc voilà, vous avez les aires de jeu pour les enfants, une fontaine, balançoire, petit toboggan pour enfants. Donc voilà. باش نزيدو نوريكم le côté piscine, نفتحو الباب. سمحوا لي دقيقه برك parce que الباب c'est un petit peu compliqué pour l'ouvrir. Voilà. Bon, la piscine, parce que بلعوها, vous savez très bien que le corona, ça fait مسكين والله ما خدم مره, ما خدمش الصيف هذا. La piscine était fermée, le bassin, il est sale, c'est normal, ما قدرش يفتح. Mais voilà, quand même c'est beau, c'est super. وهذه من هنا salle des fêtes familiale, pareil. Donc voilà, des fois il y a des mariages et tout ça qui se font, mais يكريش n'importe qui, pas n'importe qui, ماشي c'est pas pour tout le monde en fait. La salle en elle-même, donc نسي ندخل la salle des fêtes الا قدرت نشعل الضوء, je sais pas. كلشي pour l'instant parce que tout est stand by. طفاو الاضواء وطفين peut-être même حتى الضوء، je sais pas الا كاين الضوء. ماشي شرابه باش نتفاهموا. Donc voilà، هنا راكم في la salle des fêtes، salle de réception. هنا كيجيو les ministres، les walis، tout ça يجيو هنا. Voilà، tout est rangé. هذه الصاله ما شاء الله، elle est simple، super bien faite. Donc voilà، هنا راكم عند عميروش. عميروش la cafétéria والقهوة، tout ça، c'est situé قلت لكم direction بجايه، 20 كيلومتر على سطيف، direction بجايه. Vous êtes obligé de à l'entrée de la ville de Amoucha، donc vous passez par là sur la nationale. هذه هي. Donc voilà، voilou، هذه la vidéo، donc elle est dédicacée لخونا لوكي وكاع les admins وكاع les fans de la page، le blog de لوكي، tout ça. عنده un petit bar هنا، bar، bon، pour la réception، c'est pas vraiment، bon، يقولوا له bar، mais y a pas d'alcool، hein، ça c'est sûr، y a pas d'alcool. طفيو الضوء. هذه هي la tournée. Donc on a fait une petite tournée. مرحبا بكم، en tout cas مرحبا بكم عندنا. لا جيتو اتصلوا بينا، الجماعه اللي بغاو يجي. C'est vraiment، ça fait vraiment vraiment plaisir تستراح هنا. Y a pas beaucoup de monde، que les familles. C'est vraiment un coin familier وما كانش اسمه طفي له الضوء، نسيتو. Voilà، voilou، هذه هي la piscine. قلت لكم ال bassin راهو مسخ parce que voilà، ما خدموش مره اخي، على بالكم على ال problème تاع الكوفيد ما خدموش. من هنا في الصيف ما طيرلكش بلاصه مره، الناس بركات البحر يجيو هنا ويستراحوا، يجيبوا الاولاد ويجيو. Tu vois، un coin bien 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 situé. Donc voilà، هذه هي la vidéo اللي نقدر ندير لكم. هذا ال parking وهاي la nationale راهي هنا اللي قلت لكم، direction بجايه. هذه هي. Donc vous arrêtez juste à l'entrée, après la station-service، vous trouverez une station-service à l'entrée de la ville, juste après la station، même pas 400 mètres sur votre gauche ou sur votre droite، ça dépend de quel côté vous venez. Allez، شوف، عندنا des endroits باهيين في الجزائر quand même qui font vraiment plaisir. Voilà. Et c'est trop calme. Voilà، grosse dédicace à vous، à tous les étrangers، tous les Algériens qui sont en Europe. Dédicacé كاع ليكم ليكم كاع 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 كاع.